Vinci e vinci Lego Super Mario. Compra un biglietto o un abbonamento sul sito app Trenitalia per viaggiare sui treni regionali dal 15 maggio al 12 giugno e partecipa al concorso a premi su trenitaliaevinci.it. In palio 100 starter pack Lego Super Mario ogni giorno. Regolamento e condizioni su trenitalia.com. Siamo in arrivo a Ponte delle Alpi, Portenza. We are now arriving in Ponte delle Alpi, Portenza. I viaggiatori troveranno il treno regionale 16552D Trenitalia per Calalzo, Pieve di Cadore, Cortina, delle ore 10:39 al binario 3. Passengers can find the train regionale 16552 of Trenitalia to Calalzo, Pieve di Cadore, Cortina, with scheduled departure at 10:39 at platform 3. Sì, guarda. Sì. Mostra internazionale, mostra internazionale. 15, 14, 15, 15. Sì, sì.